Gwylwyd un penwthnos, byth gyfiadwy, yn 2010 wrth i Gymru chwarae'r Alban yng Nghaerdydd. Ar y cae cipiodd Cymru fuddugoliaeth ryfeddol, yn colli o 18 i nawr yr hanner a 24-14 gyda 5 munud i fynd, roeddodd Cymru'r Alban dan bwysau enfawr. Croesodd Lee Half Penny am gais, i'w drosi gan Stephen Jones a thriffwyd y ddyndi gyda 3 munud ar ôl. Gan y geiliadau o'r 80 munud yn weddill, cicodd Lee Byrne ymlaen cyn cael ei dacloddi ar y bêl. Cerdyn Melin i Phil Godwin o'r Alban a groedd yr Alban lawr i 13 dîm. Dewisodd Cymru cicio'r driffwynt i ddod yn gyfartal gan wbryd byddai un cyfle arall i ddod a dyna ddigwyddodd. Wedi cicletraws a chyfnod o bwysau'n agos i linell yr Alban, plymiodd Seimon Williams drosodd. Gyda'r trosiad, roedd Cymru disgorio 17 o bwyntiau yn y 3 munud olaf i ennill y gêm. Y bore wedyn, roedd y newyddion llawn hint a helynt y gêm, a hefyd hint a helynt Andy Powell. Oedd wedi cael ei ddal gan yr heddlu ar yr M4 mewn cart golf. Esgus Powell oedd i fod ar ei ffordd i wasanaethu sarn i chwilio am sigaret a rhywbeth i fita. Dim ond yng Nghymru.